Select sikhula nawe. Are you coughing, experiencing night sweats, fever, loss of weight, and chest pains? It could be TB. Visit your nearest healthcare facility and test for TB. The good news is, if you test positive, TB treatment is now improved and can be taken for a shorter duration. By taking TB treatment, you are also protecting others from being infected. Make a difference. Know your TB status. Yes, united we can end TB. This message is brought to you by the National TB Control Program under the Ministry of Health. For less than the price of a loaf of bread from as little as 11 emalangeni per month, you can get yourself funeral cover of up to 50,000 emalangeni. Give us a call today or send us a text on WhatsApp. Bukeli, asikubingelele siphindze sikwemukele etindzabeni tensimbi yesikhombisa kusihlwa lapha ke Eswatini TV. Lutathetfula nginto kuhlewa kwamasuku anaye Zama wakanzimandze. Singangeni ke kuthi ngalokugcwele asicale ngibadona ke nati tihloko lethamba embili lomuhla. Indvuna yelitiko letemphilo seyetfule libandla lelitawubuka tindzaba telicwaningo eveni i-Eswatini Health and Human Research Review Board. Indvuna yelitiko letemabhizinisi nekutsengiselana ikhutsata tinhlangothi letitsintsekako ngephansi kwalelitiko kutsi tihlanyele tihlahla kuvikela kugucuka kwesimo selitulu. Luchubeka kahle luhlelo lwekuholela abantu labadzala njalo ngenyanga lolusukunyiswe ehhovisi leliphini Nankulu ngenyanga yeNdlovana kulomnyaka. Asivele-ke singene kuto tindzaba ngalokugcwele. Indvuna yelitiko letemphilo Lizinkosi setfule libandla lelitawubuka tindzaba telicwaningo eveni i-Eswatini Health and Human Research Review Board. Leli bandla litawuholwa nguRudolf Mazia kantsi lomunye umsebenti waleli bandla kucinisekisa kutsi bantfu labayincenye yelicwaningo baphephile. Leli bandla-ke lakhiwe bantfu lababodokotela naboprofesa kantsi linemalunga lalishumi nakune. Leli bandla letfulwe yindvuna yetemphilo Lizinkosi ngemsombuluko ekuseni. Lomuhla la sitobeka ibhodi lensha yelicwaningo. Kubalulekile silitiko letemphilo singuhulumende wakangwane kutsi kube khona labo lababuka la labacwaningako, ngoba lolu cwaningo lolu lubuka kwekutsi bacwaninga njani kubantfu, kusho semitimbeni yebantfu, nekubuka kutsi kuloko kucwaninga emtimbeni yebantfu balandzela lokufanele yini kuze bantfu bavikeleke. Tiningi tintfo lekufuna bavikeleke kuwo, ngoba na ucwaninga lesi sikhatsi utsatsa tintfo letitsite noma utsatsa i-information yemuntfu lebaluleke kakhulu kuye. Lihhovisi labuhlabuhlangene letemphilo litsi liyaletsemba leli bandla njengobe selibone neticu talabakilo. This board is coming into place at the very right moment. WHO as an organization is the time when we are promoting local solutions, including local manufacture of medicines, both conventional and the traditional ones. Emamelika ayalesekela leli bandla. The work of the review board in strengthening research capacity and helping maintain the integrity and quality of all health-related research studies conducted in Eswatini, again, nothing could be more important. Leli bandla liniketwe sikhatsi lesiminyaka lemitsatfu kutsi lisebente. Ndzabeni Eswatini TV kubika Themkosi Mavimbela eMbabane. Indvuna yelitiko letemabhizinisi nekutsengiselana Manqoba Khumalo ikhutsata tinhlangothi letitsintsekako ngephansi kwalelitiko kutsi tihlanyele tihlahla kuvikela kugucuka kwesimo selitulu. Indvuna beyikhuluma esikolweni sebantfwana labakhoteke ngekungeva etindlebeni kumathetha ngesikhatsi iye kuyawuhlanyela tihlahla ngephansi kwemkhankaso losukunyiswe litiko letemvelo ngeminyaka wanga-2020. Loyo naloyo muntu lapho akhona khona siyamkhutsata kutsi ahlanyele isihlahla, ikakhulu kulamalanga sigubha mhlambe lendzaba ye-forestry. Indvuna ibese inika siciniseko kwekutsi itawukhulumisana netinhlangothi letitsintsekako kucinisekisa kwekutsi lesikolwa sitfola tintfo letisidzingako. Kwengeta kulamathange lamabili lanikelwe litiko. Sikhandza kwekutsi badzinga lamanyenti emathange lawa lamabili, so sitawuthola-ke labanye nabo labanga-donate njengale nkampani ledonatile. Sibheke ukuthi makuphela le nyanga ya-April, mhlambe onke lamathange labawadzingako babe sebanawo, ngoba lama-stands akhona sebavele bawakhile. Kwesibili-ke badzinga ama-pit latrines, ngoba uma ngabe kwenteka lamanti labanawo, ngoba banawo lamanti manahlaphela lesikhandze i-science lab leyakhiwa, mane-ke mase yakhiwe kwakhandza ukuthi inema-structural problems, le building ayisi safe ukuthi bantwana bangafundza kuyo. Sekude-ke lapho bafundza khona le science nalama laboratories. Sifuna-ke kucela kuhulumende ukuthi mane akuphangise lokhu, akufake kubudget, akwente masinyane. The principal highlights some of the school's achievements. Bekungakase kwaba nebantwana labangena tertiary institution. And for the very first time, Babe Minister, this year, we have three learners lesesibafakile for the very first time in the history of the deaf child. Two of them have gone to Ngwane Teachers Training College. One of them is at Scott, pursuing e-human resource. We are so optimistic as a school ukuthi we are still going to break ama boundaries and be able to put labantwana through tertiary. Esikolwa sinebamfana labangetulu kwema-18. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla kunambongwa Dube kumathetha. Litiko letemphilo latisa sive kutsi sekutfolakele indvodza lebuya eveni leMozambique nesifo semsheko ikholera. Embikweni lotfunyelwe betindzaba, indvuna yelitiko letemphilo lezinkosi utsi le ndvodza itfolakele esifundzeni sakaManzini ngemva kwekutsi litiko belisicaphelele simo liphindze lisilandzelela. Indvuna itsi le ndvodza ifike esibhedlela mhla tinge-25 kulesetulu. Litiko litsi lisicaphele simo sale ndvodza, kantsi futsi ibukeka yelulama njengoba ikulesinye setibhedlela takuleli. Indvuna itsi litiko liyachubeka nokusicaphela lesimo. Ibese ikhutsata sive semaSwati kutsi sishayele inombolo lethi 977 noma siye emtholampilo uma sinetimpawu tekuhlanta lokungemi kanye nemsheko lochubeka lilanga lonke. Lo msheko-ke ngulowo lohambisana nekuceka kwemadvolo, umuntu angakhoni kuhamba kanye nekuphelelwa ngemandla. Lo mbiko wendvuna uchubeka utsi sive kufanele sishayele inombolo lethi 977 uma umuntu lebekadze anemsheko noma eyahlanda asishiya emhlabeni. Litiko letemphilo litsi kute kunciphe ematfuba ekutfola lesifo, sive kufanele sigcine lizinga lekuhloba lisetulu kanye nekusebentisa tindlu tangasense letisezingeni leligunyatwa betemphilo. Sive kufanele sigeze tandla ngemva kwekusebentisa tindlu tangasense nangaphambi kwekutsintsa kudla. Sive-ke siphindze sikhutsatwe ukuthi sibilise emanti ekunatsa uma ngabe sisola kutsi akahlobi. Luchubeka kahle luhlelo lwekuholela abantu labadzala njalo ngenyanga lolusukunyiswe lihhovisi leliphini landvunankhulu ngenyanga yeNdlovana kulomnyaka. Loku-ke kuvetwe ngumabhalane lomkhulu kuleli hhovisi Melusi Masuku, lapho achaze khona kutsi batawucala kuhola abantu labadzala mhla tisihlanu kulesetulu ngaphansi kwalolu hlelo. Sisukumise umkhankaso wokuthi sale siholela bogogo nalabakhubatekile njalo ngenyanga. Siwucalekela umkhankaso enyangeni lephelile lokungu February. Umkhankaso ke uhamba kahle, ucale kahle, uhamba kahle. Nyalo sesisenyangeni yesibili. Kule nyanga nje yide sesicale eMarch. Bantu labadzala nalabakhubatekile batawukhona ukuthi bayitfole imali yabo ngalesithathu mhla ka-5. Bese timisela nasicala lo hlelo ukuthi le pilot sitayenta tinyanga letimbili, kungulo February na March. So ke nyalo sesicedzile lokho, sesi ku April njengoba sikhuluma. Siyethemba ke njengokuthi sisachubeka sisaya phambili, bantu labadzala batawukhona lokho ukuthi imali yabo bayitfole njalo nakuphela inyanga. Kodwa ke siyakhulumisana nalabo lesibambisene nabo, lokufaka ekhatsi lihhovisi lahulumende lelibuketa imali, treasury, nalabo labasibhadalelako bogogo, lokufaka ekhatsi bo MTN naSwazi Mobile, ngoba lolu hlelo luhlukene kabili. Kukhona laba labahola ngenyanga, labahola njalo mhla ka-20. So sifiso sethu-ke ukuthi nakulaba labahola ngamomo nabo kube nelilanga labo nje lelatiwako kwekuthi batawuhola. Nangabe sithi mhlawumbe batawuhola mhla ka-25, kube ngumhla ka-25 nje within leyo nyanga lesisuke sikiyo. Labaholako. Labatfola le mali le bangu 77,000 and then labakhubatekile bangephansanyana nje kwa 10,000 kulena yabantu labakhubatekile. Sile leliphini landvunankulu siyawe lokuthi vele letinombolo tincane, kodwa ke kulomnyaka sibe nenhlanhla lenkulu ngekuthi uhulumende usinikile, usifakele timadlana letitawukwenta ukuthi sikhone kulikhulisa lelinani. Litiko letempilo lithi selibona kwandza kwelinani lebantu labatfolakala nesifo samalaleveva lapha eveni. Lelitiko lithi labatfolakala nalesifo bani labasha kanye nalabo lababuya emaveni abomakhelwane. Litiko-ke lithi selinake ukuthi labanye batfola lembuzilwane lebanga lesifo emahlathini nabavuna insangu. Umgomo wesitsatfu wentfutfuko lekhonsako yamhlabuhlangene ukhuluma ngekutsi bantfu kufanele babe nekuphila baphindze baphile. Loku kuhambisana nekutsi wonke wonke, noma ngumfundisi noma sigangi, alutfole lusito nakaya esibhedlela. Kuhambisana naloku, belitiko letemphilo bahlangene eSibayeni Lodge lapho bafundziswa kabanti ngesifo samalaleveva lesibonakala sandza eveni ngekusho kwalelitiko. Bantu bahlala emahlathini, balima ligwayi, baphindze babe nebantfu lababathatha le ngaphandle kwemave, bahlale nabo emahlathini, badle netimbuzilwane kanye nabo. Isikhathi sekuvuna nyalo siyati ukuthi la kubo-January, la kubo-February to March, bese tiyabasuka timbuzilwane emahlathini, baqhamuke sebagula kakhulu, baya etibhedlela. Kungako-ke sithi cha, ngoba cishe 3/4 of lama patients lakhona kulamalanga, it's my young males labasuka emahlathini, maSwati nebantu bokuhamba, baya etibhedlela sebagula kakhulu ngoba bephuthile kufika esibhedlela. Litiko litsi laba labafundzako lifuna kutsi bahambe bayofundzisa labanye lapho basebentela khona kuze wonke wonke asindze ekufeni. Tindzabeni teSwatini TV, kubika Themkosi Mavimbela kuMatsapha. Litiko letemafa lijike ephalamende lisengakawendi umsebenzi walo wekufundzisa timbunga ngemtsetfo lofuna kuchibiyelwa wetindzaba temtselo losithathwa emholweni, i-The Income Tax Amendment Bill of 2022. Loku-ke kubangelwe ukuthi timbunga tithi angeke tikhone kuchubeka nalo mtsetfo ingekho indvuna yelitiko noma embabhalane lomkhulu. Tisebenti talelitiko kubite ukuthi tijike nendvuku yembangandlala setilungele kucala ukusebenta. Timuka-ke tibese tisale tingena egumeni, noko tiphume tisengakabeki ukuthi litiko letemafa litawubuya nini kuyawufundzisa ngalomtsetfo losakhanganywa. Beticimamlilo balapha eveni batawuba ingcenye yembukiso beticimamlilo lotawubanjelwa eveni leRussia. Kulombukiso kutabe kukhangiswa ngekuthi kwentiwa njani nakunetimo letitfutfumako letidzinga ticimamlilo. Labo labayomelela leli live balibongile lelitfuba. Indvuna yetekwakha nekutfutfukiswa kwemadolobha, umntwana Nkosi Simelane, itfume umphatsi weticimamlilo Luke Lushaba kutsi aphatsise labo labayawungenela lombukiso kutsi sebayawumelela live leSwatini khona lapho eveni leRussia labaya khona. Nanihamba ngingathi ukuthi nasenisuka la anisameli yona department kuphela, futhi anisameli ne-ministry, kepha senimele live. Lesicela ukuthi nibe nako engcondvweni ukuthi ndaba enhlangano labanyenti, because lo mhlangano loya bathi it's a large scale operation article 2023 lotabe uhlanganise emave lamanyenti international, lekutawubukwa khona, kutawenta ama-demonstrations ekubuka ukuthi kepha uma kunetehlakalo letivelile talo lonke hlobo titanga-attendwa kanjani. Lokhulumele labahambako, Musa Mahlalela, ulibongile lelitfuba. Siyethembisa ke kwekuthi ekuhambeni kwethu sitawutiphatha kahle, sitawuqhubeka sende konke njengoba sesikhonile kwelulekwa nabantu labadzala, sitalimelela nelive ngenhlonipho, siphindze futhi noma sibuya emuva siyakholelwa kwekuthi konke lesitakuthola sitawubuya nako. Babili labatawumelela live kulombukiso kantsi babhekeke kutsi. Babuye nelwati lolutawusita live ekulweni netimo letiphutfumako. Etindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela eMbabane. Bomake labatsengisa etimakethe taseMadlangembisi ngephansi kwenkundla yaseMadlangembisi babonga bayagangatsa kuhulumende ngekubakhela sakhiwo lesisha semakethe lapho khona batawutsengisa kahle tibhidvo tabo. Lesakhiwo sakhiwe ngu-Micro Projects lokulihlangothi lwahulumende, kantsi lesakhiwo sibite imali lesigidzi nencenye emalangeni, 1.8 million emalangeni. Labomake abakukholwa loku labakubona ngemehlo kulandzela kwekutsi bafune lolusito lekwakhelwa letimakethe sikhatsi lesidze. Kuhle kakhulu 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 kakhulu, uyancomeka lo msebenzi mphathi le letenkhundla lelasente lakona mnganami, kuyancomeka liyana, asisanepha, ilanga liyashisa, asisanepha, sihleti emthunzini. Hawu, siyabonga kakhulu Nkosi yami. Basibambisile basakhela imakethe yethu, nyalo seyihle kakhulu. Siyababonga baka-Micro Project nebucopho lapha enkundleni, basibambisile kakhulu. Ngisabonga kakhulu. Sekuhle nathi nje asanepha timvula, nemakhastoma saphephile. Siyakujabulela kakhulu lesakwentela manje. Thina sibomake eMadlangambisi siyajabula impela. Hulumende usitile usibambisa ukuthi besingaba namashethi lamahle kangaka. Lokhu akusiko lokuhle kulabomake betimakethe kuphela, kodwa nawo emakhasimende ayakujabulela. Kakhulu ngemakethe yethu, seyakhanga nje ulapha ekudeni, nemafruthi abomake sekahlala afresh, akasashiswa langa, netimphuli atisabi nawo, sekahlala akahle nje. Sijabula kakhulu cause seyiyasikhanga nje le ndzawo, ukuthi uma ubuka ujabule ukhangeke ukuthi eyi lokuhle kangaka, ngabe leli abakuthengisako labomake-ke ukwenta ukuthi ukhangeke. Siyajabula nje kakhulu ukuthi sesendele. Katfokolwako nasesihoye khona enkundleni yaseMadlangambisi nakhona kumele tinhle takhiwo tetimakethe. Etindzabeni teSwatini TV, ngibongosi Magagule eMadlangembisi. Tintsatfu tinkelebho emphakathi wakalanga lekusolakala kutsi tinetingwenya leticale kubonakala ngemuva kwetimvula lebekadze tikhona eveni ngenyanga yeNdlovana. Takhamiti taleya ndzawo titsi setesabela abantwana kanye nemfuyo. Takhamiti tendzawo yakuMathetha ngaphansi kwemphakathi wakalanga setivakalise kukhatsateka kwato ngetingwenya leseticale kubonakala etinkelebheni labakha khona emanti ekudla. Letakhamiti titsi letingwenya ticale kubonakala ngemuva kwetimvula lebekadze tikhona eveni ngenyanga yeNdlovana. Ingoti ke vele ngoba la kwendlula nebantwana besikolwa, netilwane ke ngatibamba vele ngoba yona iyaphuma mane ke nyalo sebacelene kuyithusathusa manje sike sesingasayiboni lokuthenga kuphi, kanti yona basakayithathi vele ikhona. Ingoti ke ngoba nemuntu lokungada ngachamuka athi asenginathe kumbe lamanti khanze ukuthi akade naseyiyambamba. Asisakhoni nokwentani cause le ngwenya sihamba khona njengoba ubona indlela le kuside lenye indlela la singahamba khona. Eni siyathuka vele kakhulu cause asikake siphile nalesilwane thina. Siyaqala nje kusibona kuleli damu. Asisathi lokhu sitawuthini kakhulu, sisabela abantwana, sisabela tifuyo tethu. Mina nje ngakhe edute kakhulu, angiyati noma iyatingela ebusuku, sengiyabona ukuthi kungenteka nayingabe iyatingela ebusuku tifuyo tami atikaphephi. Kunengwenya la besolo ngiva ngetindzaba ngitibonele itolo ikhona nanyalo uphutile kube nje usheshile ngawuyikhandzise ebukululu lapha ngiyibonile mina. Kuyingoti kakhulu sisi, bantwana bala kule ndzawo lena bafundza sikolwa bendlula kule nkelebho le tin-3 tinkelebho leti naletingwenya. Kungimanje kusete umonakalo lo usentiwe nguletingwenya, kantsi-ke lababuka tilwane eveni bathisiwe ngalendzaba, bathi basakha kokuyodithiya bese bayatisusa. Umbiko uhlanganiswe ngithembelihle Magutshwa kuMathetha. Litiko letemabhizinisi nekutsengiselana likhutsata abantu labasha kutsi basukumele etulu basungule tinhlangano. Tekonga nekubolekisa ngobe lena ngulenye tindlela letawukwenta kube melula kutsi basekeleke ngetimali masinyane. Lokhu-ke kuvetwe ngilobukele tinhlangano kaManzini Sipho Kunene ngesikhatsi kusukunyiswa lihlelo lokwesekela abantu labasha kutebhizinisi kule nkundla eholeni ezakhele kaManzini. Kudzingeka ukuthi emalunga alatawuqala inhlangano abe ngu-7. Kulamalunga langu-7 kuba bantfu lababhadele imali yokujoyina, le imali yokungena enhlanganweni, imali yema-shares lokuyimali yebunikati, nemali yokuqala umsebenzi. Bese-ke emva kwaloko sebangalungela-ke labo bantu labo ukuthi bangabhalisa inhlangano yelibanjiswano. Ekubhalisweni kwenhlangano yelibanjiswano kwekucala sifuna lifomu leku-applya for kule registration leligcwaliswa nguye lo 7, bese kuba nelist yemalunga, mangaphi wona lamalunga alenhlangano netimali latibhadela. Ilunga lephalamende Thandi Nxumalo lithi bantfu labasha kule nkhundla bese basalele emuva kakhulu ekwesekelweni esikhwameni se-Regional Development Fund. Sibambisene namasipala welidolobha, uyasisita kakhulu. Masipala waphindze wasinika lenye indzawo la sitawakha lama-workshop e-youth nayo la kutawubenefita 100 webantfwana ezisitabafaka kuyinye i-workshop ngabo 10 10 10. I-project yebantfwana ngulama-workshop, kusho ukuthi kutawubenefita 200 webantfwana ngoba emoneni kutaba ngi-10 ema-workshop, nasezakhele ngi-10 wema-workshop. Bese sekuthi-ke kunebantfwana le lama school leavers siwafake ku-project yetingalo yabo bo nails and pedicures nabo facial. Bantfu labasha bona bathi lolu sito bayaludzinga ngobe kude kahle ematfuba emisebenti. Njengamanje i-youth nje ayisebenzi, sishoda ngemsebenzi. Kuyasijabulisa siyi-youth yasemoneni because nyalo sitawukhona usenaboshisa nyama sakha lawa mabhizinisi esinawo, lama-workshop labatowakha emoneni labathangi 10. Lizinga lekungasebenti kwebantfu labasha kuleli liku-58.2%, ngako tinhlelo letinjengaleti tihlose kuhlangabetana naloku. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelson Wendlangamandla kunambongwa Dube kaManzini. Mukeli, kulesikhatsi asicaphunele tokuletenteka kulamanye emave emhlaba. Sicala nayilethi nangulo welive leFinland Sanna Marin ukhale phansi elukhethweni lwemalunga ephalamende lokumende wehluleka kuhola hulumende walela live kwesibili ngekulandzelana. Umholi wenhlanganisela yemaphathi yaseFinland i-National Coalition Party Petteri Orpo uhambe embili ngamavoti langu-20.7%. Licembu lelilandzele kube yi-The Finns nga-20.1%, kanti-ke iphathi yema-Social Democrats yona itfole 19.9%. Njengoba-ke kute iphathi lehambe embili ngemalengiso kulolu khetfo, kute-ke iphathi letawukhona kwakha hulumende iyodvwana. Bantu lebebakadze bafuna tihlalo ephalamende bebangu-2400, kanti-ke iphalamende yaseFinland iba nemalunga langemakhulu 2. Ethula inkulumo yakhe ngemuva kwekumenyetelwa kwemiphumela, Petteri uchazile kutsi tinkhulumo tekuhlela hulumende titawuholwa licembu le-National Coalition Party. People are very worried about our economy, and we had good program how to boost our economy, what kind of reforms we are going to do, and this was our message. We will fix our country. Sanna Marin loneminyaka lengamashumi 37 longulomunye webaholi labancane emaveni labamhlophe udunyiswe kakhulu ngendlela lasebenta ngayo umkhuhlane i-COVID-19, kantsi-ke uyemukele imiphumela yalolu khetfo. Letivela eveni leRussia titsi sewusishiyile emhlabeni Vladlen Tatarsky lebekahamba embili ngekubika ngempi lechubekako eveni lase-Ukraine, kantsi-ke bekaphindze ayesekele ngenhlitiyo yakhe yonke lempi lechubekako. Tatarsky kutsiwa bekadze asimenywa lesicavile kulelinye likhefa edolobheni le-St Petersburg. Labatibonele ngemehlo batsi Tatarsky ubonakele akhuluma nalomunye dzadze lekube ngilapho-ke kuvakale khona umsindvo wesichumane lesihambe nemphefumulo wakhe. Tatarsky watalelwa eveni lase-Ukraine, kepha-ke wase kuba yingcenye yemasosha aseRussia ngeminyaka ka-2014 lahlasela i-Donbas region e-Ukraine. We will defeat everyone. We will kill everyone. We will rob everyone as necessary, just as we like it. God is with us. Lesehlakalo lesike sesibili kwekutsi kubulawe umuntfu loyesekelako lempi lechubekako eveni lase-Ukraine abulawele khona eveni leRussia. I-Ukraine itsi akusiyo leyente lo monakalo. Etindzabeni teSwatini TV nginguLington Gule, Thombe tfolakele ka-DW na France 24. Mukeli, umbiko wetimali uyalandzela. Standard Bank, it can be. Kutemidlalo, baceceshi bemacembu lamatsatfu labonakala semathubeni lamahle kutsi angaphakamisa indzebe ye-M10 Premier League yalonyaka, lokungu-Ernest Mavuso we-Green Mamba, Mandla Dlamini we-Young Buffaloes kanye naCreb Ngwenya weMbabane Solos, batsi kulukhuni kusho kutsi nguliphi licembu lelikhomba kuba nemandla kule ndzebe, kodwa bona batotsatsa umdlalo ngamunye ngamunye kuleyo lesele. Kantsi-ke sekusele imidlalo lesitfupha kutsi kuphele i-M10 Premier League yeminyaka losetulu. Ngemuva komdlalo ye-M10 Premier League kulempelasonto lesibuya kuyo, sekuseleni imidlalo lesitfupha nje kuphela kutsi indzebe ye-M10 Premier League ifike emaphethelweni ayo. Emacembu lamatsatfu labonakala asemathubeni lamahle ekuyiphakamisa lendzebe yi-Green Mamba lehlete esicongweni, Young Buffaloes lesendzaweni yesibili kanye neMbabane Solos lesendzaweni yesitsatfu. Baceceshi balamacembu lamatsatfu kukhona-ke labakushoko ngematfuba labanawo kule midlalo lesitfupha lesele. More psychological classes, more recovery and regen sessions, sikubalance kahle, because nyalo if singakakwendi kahle lokho, le workload yala ngemuva may catch up with us. So kufuna ukuthi sisende sure ukuthi siye egemini sikahle. Lo 6 games umcoka kakhulu. Sine kufuna siwarephe onke all the games lesiya kiwo. Lucky enough sa Green Man, ngiko ngithi I'm not worried, sa Green Man. We are still there in this race. Kule race le, we are still there. It's one game at a time. We are going to really concentrate on our next game. And they are coming thick and fast. But we are ready for this challenge. We want to push it to the wire. Kanti licembu le-Green Mamba emdlalweni olandzelako kubheke ukuthi litholane neMbabane Solos, bese kuthi i-Young Buffaloes yona itholana neManzini Wanderers. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo, ngilinda Dlamini eMbabane. Sihlalo wenhlangano lebuke kudlalisa umdlalo webhola esifundzeni saseLibonjeni, Nicodemus Mashwama, uthi bayinhlangano kuyabakhatsata kubona abalandzeli bemdlalo webhola bede indzawo yekuhlala enkundleni yakalanga esiteki. Mashwama uthi basemkhonkasweni wekakhaya indzawo lekahle yekuhlala. Kule mpelasonto lesibuya kuyo enkundleni yakalanga emdlalweni M10 Premier League, lapho khona bekuthola neMbabane Swallows kanye ne-Young Buffaloes, balandzeli bebabulala inyoka labete kutawubukela lo mdlalo. Nanoma kunjalo-ke, balandzeli solo bayema nababukela imidlalo kule nkundla, bahlali phasi njengoba kute titulo tekuhlala. Sihlalo enhlangano lebuke kudlalisa umdlalo welibhola elibonjeni, Nicodemus Mashwama, uthi kukhona labakwentako kutama kwakha indzawo yekuhlala. Leli sikubona la ngaphandle lamhla kuyasikhombisa ukuthi sinemthwalo senkulu, and tinombolo letinhle tivele tikhomba lokuthi kufuna sikubukisise lokuthi yini lesingayenta ukuze sito-provide i-grandstand ngalengeshela. Tinombolo letinhle tikhombisa sinalibonjeni seyitawubukeleka lebhola kakhulu kakhulu. Nasakhale besisakhele nje ukuthi siyawudevelopha, but lamhla siyakhuluma lokuthi mkhulu umsebenzi waso. Lokukhulu ku-safety lapha kulabantu kule ndzaba yokuthi kufuna sifakele grandstand, ngoba nabantu asilale e-grandstand batakhona kuhlala kahle, babukela ngoba nyalo loku kuphoza le nkinga lokuthi le level lengalo le advantage yale grandstand ise disadvantage kwanyana, but in future sesiyakhile batawushobela kalula labantu abashipa futhi nalokuyakha le grandstand. Inkundla yakalanga yakhiwa inhlangano lengamele umdlalo webhola lapha eveni, i-Eswatini Football Association, ngelisito la FIFA ngaphasi kwelihlelo le-Goal Project. Lobikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo, ngilinda Dlamini eMbabane. Mukeli, asitibeke lapho-ke talomohla. Simakho-ke ukuthi uhlalisane nathi sisawetfulela tona mbiko wesimo selitulu-ke utawulandzela. Busuku bakho habe buhle, usale kahle. Pascal is showing his boss the efficient new technology they've installed. She is pleased. But now she's asking, why is that still there? Pascal explains that he hired a security goat to protect the data shed. The boss is not so pleased anymore. If you haven't upgraded to cloud storage yet, it's time to get business done better with MTN Business. Simo selitulu nilethelwa baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Africa has a new breed of leaders. They are young and they are daring, and they're not afraid to think and act outside of the box. My name is Thandi, and welcome to Meet the CEO Zimbabwe. Today, I'm joined none other than the epitome of innovation itself. Dr. Lance Mambondiani is the Chief Executive Officer of ABC Holdings Zimbabwe, as well as the Managing Director of Bank ABC Zimbabwe. Dr. Lance, welcome. Thank you so much. Thank you for those kind words. We really appreciate being here. Dr. Lance, I'm always intrigued by people's names because I believe that names have a meaning. They speak